kamu pernah lihat kucing yang mukanya kayak habis mikirin cicilan belum? Nah, kenalan dulu nih, Skodis. Si kucing dengan telinga lipat yang bikin mukanya kayak lagi mikir keras tiap hari. Padahal aslinya nggak mikir apa-apa. Cuma pengen makan, tidur, dan dimanja doang. Gaya duduknya juga random banget. Kadang kayak manusia, kadang kayak nugget jatuh dari meja. Tapi ya, siapa sih yang tahan lihat muka selembut ini? Skodis itu banner paket lengkap. Lucu, kalem, tapi bisa bikin kamu ketawa tiap hari. Oke.